Okay, yesterday we have learned the theorem 6.1 and 6.2. Okay, some of the viewers are saying that I need to explain it in Assamese also. ঠিক আছে আজি মই অসমীয়াতে বুজাম কিন্তু টার্মস বিলাক ইংলিশত ইউজ কৰিম ওকে so আজি সাম example number 1 example number 2 and example number 3 ঠিক আছে example number 1 to কি কৈছে ইয়াতে example example 1 example 1 to dia say if a line intersects sides AB and AC of a triangle ABC at D and E respectively and is parallel to BC. We need to prove that AD by AB equals to AE by AC. Okay, diagram to draw korim etia diagram to enekwa hol if a line intersects side AB of triangle ABC. First we will name the triangle ABC. This is the triangle ABC. Intersect side AB and AC. AB and AC. Ki intersect korise to if a line eta line intersect korise cot D and E respectively is parallel to BC. So the line joining AB and AC must be parallel to BC. So let this one be the parallel line. Its name is D and it is E. So DE is parallel to BC. Now we need to prove this one. AD by AB equals to AE by AC. Okay. So let's start the proof. Given in the question it is given that DE is parallel to BC. So now according to theorem 6.1 if DE is parallel to BC then AD by DB will be equal to AE by EC. As we have got in the previous in the last theorem 6.1 here what we have got AD by DB AE by EC AD by DB AE by EC. Okay, we have to apply that formula. Now what we will do here is we'll make this fraction reciprocal. We'll interchange the numerator to denominator and denominator to numerator, both sides, this side also, this side also. So what we will do here is DB will come up, DB, AD will come here, AD. Similarly this thing also, EC will be here and AE will be here. Okay. Now what we will do here, we will do some addition both sides. We will do DB by AD plus 1 equal to EC by AE plus 1.
এইফালে DB by AD আছে, EC by AE আছে, DB by AD, EC by AE. আমি জাস্ট কি কৰিছোঁ, বোথ ছাইড +1 কৰি দিছোঁ, এইফালেও +1, এইফালেও +1. এতিয়া কি হ'ব, একৰ্ডিং টু দি LCM ফৰ্মুলা, এই দুটা টাৰ্মছৰ LCM হ'ব AD. তেতিয়াহ'লে ইটোৰ যদি LCM AD হয়, ইটো DB থাকিব, DB. আৰু 1টোৰ জেগাত কি আহিব, যিহেতু AD টো LCM হৈছে, AD টো হ'ব ইয়াতে AD. ঠিক তেনেদৰে ইয়াতেও EC by AE, AE টো LCM হ'ব, এই 1ৰ জেগাত ইয়াতে কি আহিব, ইয়াতে LCM লোৱাৰ পিছত AE. অ'কে, এতিয়া তলৰ টাৰ্মটো চাব নালাগে, ওপৰৰ টাৰ্মটো চালে হ'ব DB plus AD, DB plus AD. So এইটো DB plus AD আমি কি লিখিব পাৰোঁ, AB লিখিব পাৰোঁ. So এইটো কি হ'ব, DB plus AD টো এইটোক AB লিখি দিব পাৰোঁ, AB by AD equal to, আৰু এইটো EC plus AE যে আছে, EC plus AE, এই দুটা টাৰ্ম, এই দুটা মানে লাইন সেগমেন্ট প্লাস কৰি দিলে কি হৈ যাব, AC হৈ যাব ডাইৰেক্ট, EC plus AE equals to AC. So এই টাৰ্মটো হৈ যাব AC by AE. আছে, এতিয়া ইয়াত যোনটো টেকনিক ইউজ কৰিছিলোঁ, ইয়াতে ৰেচিপ্ৰকেল কৰি দিছিলোঁ বোথ ছাইড. চ' এতিয়া আকৌ ৰেচিপ্ৰকেল কৰি দিম ইয়াতে, AD টো ওপৰত লৈ যাম, AD by AB equals to AE by AC. হেন্স প্ৰুফ, এইটোৱে আমাক প্ৰুফ কৰিব দিছে কুৱেশ্যনত, AD by AB, AE by AC, AD by AB, AE by AC. Okay, ফাৰ্ষ্ট এক্সাম্পলটো প্ৰুফ হৈ গ'ল. এটা সেকেন্ড এক্সাম্পল, এক্সাম্পল 2. সেকেন্ড এক্সাম্পলটোত কি কৈছে, ABCD is a trapezium. ABCD is a trapezium with AB parallel to DC. E and F are points on non-parallel side, non-parallel sides AD and BC respectively. Okay, such that EF is parallel to AB. So we need to show that AE by ED equals to BF by FC. So we need to prove this one. Okay, first of all we will draw the diagram. Say this is the trapezium, this is the trapezium ABCD. So in this trapezium, this AB and DC are the parallel sides. Okay, AB and DC. And which are the non-parallel sides? AD and BC. AD and BC are the non-parallel sides. Okay, in the trapezium ABCD, AB is parallel to DC, AB parallel to DC. E and F are points on non-parallel sides AD and BC respectively. So in the side AD, say this is the point E, and
this is the point F respectively, such that EF is parallel to AB. That means EF should be parallel to AB. Now if EF is parallel to AB, that means EF is also parallel to DC. Okay, now here we have to prove this relation, AE by ED equals to BF by FC. Now what we will do, we will have to draw one construction here. Say what we will do, we will join AC like this, AC. Why we have joined this AC? Just to make two different triangles. Okay, so here we will get two different triangles. Say ADC, this is one triangle. Again ACB, this is also one triangle. Now here the meeting points, let me say I give it name Z. Okay, now here we have to apply the first theorem. Applying first theorem in triangle ADC. Now we'll apply this first theorem in the triangle ADC. Okay, now here since EF is parallel to DC, that means EZ is also parallel to DC. Now according to the parallel formula, what will become in this triangle ADC, AE by ED is equal to AZ by ZC. Okay, AE by ED equals to AZ by ZC. Now we will write this term, AE by ED equals to AZ by ZC. So number it 1. আগৰ থিওৰেমটো মনতে আছে কি আছিল, যদি প্যাৰেলাল লাইন থাকে তেতিয়া হলে তাৰ ৰেশিওটো সমান হয়, যেনেকে এই কট কৰি ইয়াতে এইটো কৈ দিছো, এইটো এই দুটা যদি প্যাৰেলাল লাইন হয়, DE আৰু BC যদি প্যাৰেলাল লাইন হয়, তেতিয়া হলে AD by DB equals to AE by EC. এই ৰিলেচনটো আমি থিওৰেমত পাইছিলো। সো সেই ৰিলেচনটো ইয়াতে সেই থিওৰেমটো এপ্লাই কৰিছো ইয়াতে। সো ঠিক তেনেদৰে আৰু এবাৰ ট্ৰায়াঙ্গল সাম ACB, ACB সাম। নাও ইন ট্ৰায়াঙ্গল ACB, ACB, in this triangle what we will have, এই triangle to উলটা কৈ চোৱা, তুললা AB to base বুলি চোৱা, এইটো ওপৰত আছে বুলি চোৱা, তেতিয়া হলে কি হ'ব, এই triangle to GF is parallel to AB. Okay, ইয়াতে এটা বস্তু লিখিলে হল, ইয়াতে in triangle ইমান EG is parallel to DC. Okay, again in triangle ইমান ACB, GF is parallel to AB. So what we can write here, GC, okay, we will write like this, CZ by ZA, CZ by ZA is equal to CF by FB, CF by FB. Okay, now what we will do here, here it is CZ, CZ. Okay, we can write this CZ as GC also, interchange the term of the side. Okay, যদি ইটুক আমি CZ লিখব পাৰো, ইটুক আমি GCও লিখিব পাৰো। সো আমি ইটু বস্তু যাতে ইয়াৰ লগত ম্যাচ আপ কৰিব পাৰো, হেতু কাৰণে ইটু আমি ভালকে লিখিম, CZ নিলিখি পেলাই ইটুক GC কৰিম। সো ইটু CZ যে আছে ইটুক GC কৰি দিম, GC। আৰু এইটো যে GA লিখিছিলো ইটুক AG কৰি দিম, AG। ঠিক তেনে ধৰণে ইটুও CF to FC কৰি দিম, FC। আৰু এইটো
FB to BF কৰিম BF ঠিক আছে এতিয়া এইটুক আমি ইন্টারচেঞ্জ কৰিম আগৰ এক্সাম্পলটোত যে আমি ৰেচিপ্ৰকেল এইটো যে ইন্টারচেঞ্জ কৰিছিলো নিউমাৰেটৰ আৰু ডিনমিনেটৰ ঠিক তেনে ধৰণে এইটো ইন্টারচেঞ্জ কৰিম ইন্টারচেঞ্জ কৰিলে কি হ'ব AG টো ওপৰত যাব GC টো তলত আহিব BF টো ওপৰত যাব FC টো তলত আহিব এটো নাম্বাৰ 2 সো নাম্বাৰ 2 আৰু নাম্বাৰ 1 চাই পেলাই আমি কি গম পাও ইয়াতেও AG by GC আছে ইয়াতেও AG by GC আছে ঠিক আছে তেনে হলে যেহেতু ইয়াতে AG by GC একে আছে এই টার্মটো আৰু এই টার্মটো ইকুয়াল হ'ব that means AE by ED is equal to BF by FC so we can write from 1 and 2 that AE by ED equals to BF by FC so the example so the problem here is solved my question of ji hudisile AE by ED equals to BF by FC AE by ED equals to BF by FC so it will solve হৈ গল তাৰ পিছত example number 3 example 3 কি দিয়া আছে example 3 ইয়াতে দিয়া আছে যে PS by SQ equal to PT by TR and angle PST equal to angle PRQ prove that PQR is an isosceles triangle okay এইগিটা টার্ম দিয়া আছে আমাক এইগিটা টার্ম চাই পেলাই ডায়াগ্রামটো আঁকিব লাগিব আৰু প্রুফ কৰিব দিছে যে PQR is an isosceles triangle কি আছিল এইটো এবাৰ মনত কৰাটো ভাল হ'ব isosceles triangle আছিল এনেকুৱা এটা ট্ৰায়াঙ্গেল যাৰ দুটা সাইড ইকুয়াল বা দুটা এঙ্গেল ইকুয়াল হ'ব লাগিব ওকে দুটা এঙ্গেল যদি এইটো সাইড যদি 5 সেন্টিমিটার হয় এইটো সাইড অফ 5 সেন্টিমিটার হ'ব লাগিব যদি এইটোৰ এঙ্গেল যদি 60 ডিগ্ৰী হয় এইটোৰ এঙ্গেল 60 ডিগ্ৰী হ'ব লাগিব সো এইটো ট্ৰায়াঙ্গেলকে আইসোসেলেস ট্ৰায়াঙ্গেল বুলি কোৱা হয় সো এই প্ৰবলেমটোত আমি এঙ্গেল মিলাব চাম ওকে এই এঙ্গেলটো মিলাব চাম এই ডায়াগ্ৰামটো পাহৰি যোৱা এতিয়া কোৱেশ্চনৰ ডায়াগ্ৰামটো আকো কোৱেশ্চনটোত কি কৈছিলা ট্ৰায়াঙ্গেল PQR আকি লব লাগিব triangle PQR ST যেহেতু আমাক এই ৰিলেচনটো দিছে PS by SQ PS by SQ PT by TR PT by TR তাৰমানে এই ৰিলেচনটোৰ পৰা গম পাম যে আমি গম পাওঁ যে ST আৰু QR প্যাৰেলাল কাৰণ ST আৰু PQR প্যাৰেলাল হলেহে এইটো ৰিলেচন আহিব তো যেহেতু এইটো ৰিলেচন কোৱেশ্চনত দিয়া আছে আমি এটো ইমাজিন কৰিব পাৰো যে ST QR ৰ প্যাৰেলাল হ'ব আৰু ইয়াতে এটা টার্ম দিয়া আছে PST এইটো এঙ্গেল আৰু PRQ এইটো এঙ্গেল ইকুয়াল given এটো আগতে লিখিলম আমি given angle PST equal to angle PRQ the number 1 বুলি দি থৈ দিলো okay again it is given aru dia ase PS by SQ equal to PT by TR
যেহেতু এইটো ৰিলেশ্যন দিয়া আছে অলপ আগতে মই কি কৈছিলোঁ যেহেতু এইটো ৰিলেশ্যন দিয়া আছে ST আৰু QR টো প্যাৰালেল হ'ব সো আমি কি লিখিব পাৰোঁ since PS by SQ equals to PT by TR we can write ST is parallel to QR since PS by SQ is equal to PT by TR therefore ST is parallel to QR. Then now look here, since ST and QR are parallel and this is the intersecting line of this parallel lines, that means this angle and this angle will also be equal. Okay, according to the formula of well I forgot it, corresponding angle, I think corresponding angle. আচ্ছা তোমালোকে পাইছিলা আগতে এনেকুৱা যদি দুটা প্যারালাল লাইন থাকে এনেকৈ যদি এটা ইন্টারসেক্ট থাকে তেতিয়াহ'লে এই এংগেল আৰু এই এংগেল ইকুৱেল হয় ওকে বা এই এংগেলটোৰ লগত ইকুৱেল হয় সো ইয়াত মানে কি কৈছে এইটো যোনটো ইয়াতে দিয়া আছে টু corresponding angles are equal so এই এংগেল আৰু এই এংগেলটো ইকুৱেল হ'ব ঠিক তেনেধৰণে এই এংগেল আৰু এই এংগেলটো ইকুৱেল হ'ব okay so since ST and QR are parallel therefore we can write angle PST is equal to angle PQR. PST is equal to angle PQR. This angle and this angle are equal. The number 2 from 1 and 2 1 আৰু 2 পৰা আমি কি পাইছো angle PST equal to PQR angle PST equal to PRQ angle PST equal to PQR. That means these two are same terms, that means this one will be equal to this one, so we can write angle PRQ equal to angle PQR. Now see this term in the diagram, angle PRQ that means this angle equals to angle PQR means angle PQR, so this angle is equal to this. Now since these two are the two different angles of this bigger triangle PQR, the two angles of these triangles are equal, that means PQR is an isosceles triangle. Since the two angles of the triangle PQR are equal, therefore triangle PQR is an isosceles triangle. Okay, so this example is also proved. Okay, for today this much. আজিৰ কাৰণে এইখিনিয়ে, অহাকালি এক্সাৰসাইজ চাম। Okay, thank you.